Bibilko maniani ja·mantap uamang nokko nangko breode, bang·a damna brena nangana. Maina, 49-na, 48-na, 45-na, 40-na, uamang jakkalna man·gen. Manigimin, dam rakbatskanana. Indiba Joelni bilsi badita sepanga, uamangko ru·ute jakkalna man·jawaha ine nikanigimin, nokkolrangkoba dam rake brejaha. Unigimin uamang indakana kingking ia jakgitel ong·aniko, nokkolrangna on·anikoba, uamangni janggi tanganio rakkia. Aro pilakan iako uamang namnika. Gnigipao, uamangni a·arang sadiba jako ong·genchimode, saoba kangal cholgrianigimin maiba janggi tanganio uamangni apchanet ong·aniko chagrongahanigimin an·tangni a·ako, baganko bondok donna nanggenchim ong·ode, Joelni bilsio ua bondok dongiminrangkoba on·pilna nanga, original nokgipana on·pilna nanga. Ua bondok tangkako chotpilemina okna man·jaoba, Joelni bilsi sokahaode uko original nokgipana on·pilna nangaia. Unigimin a·a bondokrangko ra·genchimoba Joelni bilsi sepangahaode bang·a damna bondok donna man·ja. Indiba Joelni bilsi batahaode, gnigipa Joelni bilsi sokbataikujana kingking. Uamang aro bilsi 48-na, bilsi 45-na, ba bilsi 40-na, 35-na, baditana kingking jakkalna man·gen, uani kri a·ani bondok donani damrang gnangchim. Unigimin, ianoba uamang name daken, uamangni Joelko uamang raken mania. Iani ortoara, ia Joelni bilsio uamangara pangnan uamangni a·arangko jakgitel ong·atna nangana. Jakgitel ong·atanani orto, Isol Jehovani uamangna on·gimin a·a, jenan minge patiaha, sakgipinni jako dongkamna nangjawana. Jenan Isol uko patiaha, uni jakona sokangpilna nanggen. Ianasa ia Joelni bilsiko on·a. Gittamgipao, ia Joelni bilsio uamangni baganrangoniko uamang drakha biterangko akja. Skanggipa drakha budukon den·krija, den·kriosa drakha bidiloarang, drakha biterang bang·e chekchim dal·dale nangachim. Indiba ua Joelni bilsiode drakha budurangko den·krijawa, aro den·krijaode uarangara name bite nangjawa. Indiba ua den·krijagipaoba adita bitene nangaiara. Indiba uarangkoba akjawa. A·bani matburingrangna, sakoni dodrangna, aro uandake kangal cholgrigipa manderangna cha·ani ong·aichinana. Uko bagan nokkoba akjawa. Den·krigija donaigipao, jegita nanga, pilakan gipinin ong·china, uko an·tangna ra·bajawana. Aro uandake uamangni joitun baganrango, uamangni jumbor baganrango, uamangni te·wek baganrango, pilakon uamangni kam ka·na nanganirang pilakon dontonga, aroba biterangko akja. Aroba bilsisana ong·aigipa mi misirangko uamangni a·barango ge·ja, gamja, bitchilko satja. Bitchil satjaoba, gitcham bilsirangoni chagiparang donggenchimode, uarangko ra·ja, akja, nakja, aroba jakkalja. Kangal cholgrirang, ong·jaode a·bani matburingrang, ba sakoni dodrangna, uarang pilakan cha·ani ong·china. Miksonganiara, a·ako gamgijaniara, a·aba neng·takna nanga, bari baganba neng·takna nanga, mandesan ong·aigija. Jelakode, uni ja·mano a·sal ong·pilaktainiko mane gital ong·e, pilakkon jakkaltaina man·gen. Unigimin, ia Jobelni ba Jubili ong·aniara ba Jobelni bilsiko Ibri manderangni ba Jihudi manderangni gisepo manianiara gital ong·aniko pilaknan ra·baani. Unigimin, Jobelni bilsiode pilakan gital ong·na nangana. Ganding chindingsan ong·ja, an·chingni noko jamko tarianiosan ong·aija. Indiba an·chingni janggi gisik ka·tong pilakan Jehovani mikkango gital ong·pilakako man·na nanga. Unigimin an·chingni Jubiliko maniani, Gital ong·pilani griode ortho Greek ba Jubilee ong·genchimna. Aiman Jihudirangde ia indakesa Jobelni bilsiko mania ine gisik ra·china nangriga. Uamang bilsi 50 pilakosa mania. Indiba ja·mano a·gilsakni gipin jatrangba, gipin manderangba ia Jihudirangni Jobelni bilsiko manianiko namnikbaha aro uamangba jakkalna skana. Aiman jensalo Romanrang a·gilsak gimikko ra·gope sason ka·na jotton ka·achim, a·gilsakni samsa nangdangko uamang sason ka·aha. Indakmiting somoio uamangba ia Jobelni bilsiko ra·gataha. Indiba uamang bilsi 50-de bakrojuka ine chanchienba, uko uamang bilsi 25-ona ra·onchengaha. Indiba ia Romanrangni maniaonikosa mondolirangoba, Roman Catholic Church aro uanigen pilak gipin mondolirang, Orthodox Church aro uanigen Protestant mondolirang, pilakan ia sal somoirangona kingking bilsi 25 pilako ia Jobelni bilsiko manibaenga. Aiman da·ororode secular world-oba aro uanigen mondolirangni ba Christian organization-rangni manianirangoba bilsi 25-niko Silver Jubilee, bilsi 50-niko Golden Jubilee, aro uanigen bilsi 75-niko Diamond ba Platinum Jubilee, bilsi 100-niko Centenary, aro uanigen 125-ko Quasquicentenary, bilsi 150-niko Sesquicentenary, bilsi 200-niko Bicentenary, aro uanigen bilsi 300-niko Tricentenary, bilsi 400-niko Quadricentenary, so on and so forth. Ba uanigen maniangkonirang gnang ine an·ching nikna man·gen. Indiba chong·mot a·bachengade Jihudirangonin a·bachenga. Aroba uamangni manianiara Isolni on·aniosa, Isolni uamangko ge·etanionisa a·bachenga. Aro Isolni ia Jobelni bilsiko uamangna on·aniara uamangko jeo ong·a, uamangni kamrangko dontongchina, nipilchina, aroba uanigen uamang mikkangchina re·angchina. Aiman pangnan Mateni janggi tanganio, an·tangtangni janggi tanganiko nipilnan nangana. Isolchi bate nipilna nangani donggrija. Ba namnikani gita an·tangan pilakkon chu·sokata. Indiba Isolba saldokna kingking kam ka·enba uarangko salantiniko nipilaha aro name nikaha aro uanigen bon·kame jensalo an·tangni jagringo mandeko dakaha, nambejok inenba Jehovah Isolba aganachim. Uni gimin Isolni nipilaniba gnang. An·tangni kamko nipilani gnang, aroba a·gilsakko nipilani gnang, aroba an·tangni jagringo ong·atgimin manderangni janggi tanganikoba Isol chibakni nipilani gnang ine an·ching gisik ra·a. Uni gimin Isol an·tangan nipilgipa Isol, uni gimin an·chingkoba uni jagringo, uni ong·atgiminrangkoba an·tangtangni janggi tanganiko nipilchina gita ua namnika. Aroba ianon pangchake ku·gipa manderang ia kattako agana. To renew your life, you must review your life, inenba agana. Na·a nang·ni janggi tanganiko gital ong·atna sikode, na·a uko nipilchengna nanggen. Aroba nipilchenge bano bano namataniko nanga. Uko mingprakprakon tariesa na·a uko gital daktaina aroba re·mikkangtaina man·gen inenba agana. Uni gimin Jobelni bilsiko maniani ba Jubileeko manianiara pangnan an·chingni re·enganio, an·chingni kam ka·enganio, an·chingni dangdike on·enganio, an·chingni dontongchengani ong·a. Stop. Aro uanigen uni ja·manode nipilbo. Uni ja·manode re·mikkangbo. An·ching da·si pringe Bible study-o R ge·gittamni gimin an·chingni skigipa agana. Na·simangna anga N ge·gittamko da·o aganchotskana nangdakenga. Jobelni bilsini miksonganio A·chikkuchi N ge·gittamko an·ching gisik ra·na nanggen. Ia N-rangara mairangchim an·ching uarangko niatna. Skanggipa N, Jobelni ba Jubileeni skanggipa N-ara neng·takbo, stop. Neng·takchengbo ina. Isol an·tangan uni kamrangko ka·ani ja·mano neng·takaha, an·chingkoba neng·takatenga. Indiba relax ka·na, neng·ako namatna, ka·sinatna inenba ong·ja. Indiba ia neng·takaniora nipilna aganenga. Gnigipa N-ara nipilbo, skanggipa N neng·takbo, gnigipa N-ara nipilbo. Unigimin neng·takbo non nang·ni kam ka·enganiko dondikna nanggen. Dondikbojokna, kamkonabe dondikchengbo, dikdiksana na dondikchengbo inenba miksongenga. Aro non gnigipara nipilbo, nipilbo non batanggiminko an·chingara nipilatna nanggen. Batanggiminko nipilate uarango rasong cha·na ong·ja. Uarango gangbodakna ong·ja. Gangbodakanide, rasong cha·anide, Isolnara sakgni ong·jana. Mane cha·gipa goka ingipanigimin, Gitel Jisuni toe skianiko an·ching gisik ra·a. Mande saksani a·bao namen nangbeaha ine agana. Bang·en bite nangahana, uko aganenga. Aroba uni mirangko chimongbaon, chimongram jamrangara chakjapilaha. Aro uni gimin ua gisiktango chanchiaha. Anga ia angni jamrangko dal·dalbate rikgen. Aroba uarang pilakko angni mirangko gapatgen. Uni ja·mano maiko dakgenokna? An·tangni janggitangna agangenokna. O angni janggi, cha·bo, ringbo, kusi ong·bo, maina bang·a bilsina nang·na chimongaha. Amen. Gangbodake chanchienba aganengana an·tangna. Indiba Isolara mandeni an·tango gangbodakaniko nandikchina. Aroba una aganaha. O goka, na·a walo anga nang·ni janggiko nang·oniko dabiode, ia gamrang nang·na mai ong·gen, inenba una aganaha. Aroba ua an·tangni gamrangna rasong cha·enba siangaiaha ong·ode, uarangko cha·man·jawaha, uarangko enjoy ka·man·jawaha, jakkale kusi ong·jawaha. Indiba sanibasa ong·aigenokna. A·gilsakode degisan ong·aia. Amen. Isolara an·chingni rasong cha·aniko gangbodakaniko nangnikja. Indiba Isol an·tangan onatbea an·tangni saksa kamkam Depanteko, papo gimaenggipa an·chingni janggirangko piokna gita ua bilgrigipa mandeni bimango watataha. An·tangko onataha. Uko ja·rike an·chingni an·tangtangko onate saksa sakgipinna dangdike on·anikosa Isolara nangnika. Isolna aroba jongada noabina an·chingni dangdike on·aniko nangnika. Jeran an·tangko onatani gnang. Gitel Jisu iako sninggiparangna ma·siatna ine ua an·tangan uamangni bon·kamgipa me·attamko cha·ani somoio uni sninggiparangna dakmesokachim inenba an·ching gisik ra·gen. Watchangani alaniko manina uamang John Markni ma·gipani noko tom·dakaha. Aroba uano uamang me·attam cha·na siengachim. Cha·na asongmanaha. Aro me·attam cha·manode uamangara watchangani alaniko uanan manigen. Aro Gitel Jisu watchanganiko maniani joljolan angko gisik ra·kande iako dakbo, inenba uamangna Gitelni me·attamko manidile skiachim. Indiba iarangna skang ua uamangna dangdike on·anio an·tangtangko onatna nanganini gimin skina miksongaha. Uni gimin ua ra·chakani ge·sao chiko ra·aha. Aroba uko ra·bae donaha. Uniko gamcha saksako ra·e ua an·tangni kangkario katongaha. Aroba sninggiparangko saksa saksa ua chi dongipa biapona rimange uamangni ja·arangko ja·suatna a·bachengaha ine an·ching gisik ra·gen. Aroba uamangni ja·kopni budurangko engenba ua ja·suatengachim inenba agana. Jihudirangni dakbewalo Noktangona sokbagipa manderangko jasuatani dakbewal gnang, maina chengo uamangni a·doko a·ta a·gisi dakgipa biap ong·anigimin, pilakchin a·dimurara. Anigimin nokona napaon sokbagiparangko ja·suchina gita chiko on·a. Aro man·e chakkalgiparangde nokkolrangko donsoa, sokbagiparangko ja·suatna. Aroba ia nokkolrangni giseponi on·batgipakosa ja·suatnade donana. Aroba on·batgipa nokkol mangmangba sokbagipa mandeni ja·ani ja·kopni budurangkode engjawana. Sokbagipa an·tangkode engiapana. Indiba Gitel Jisude sninggiparangni ja·ani ja·kopni buduko an·tangan engaha, aro uamangko ja·suataha. Unigimin Gitel Jisuara a·gilsako Jihudirangni nokkolrangni gisepo on·batgipana bateba an·tangko on·batataha. Aro uandakesa ua uni sninggiparangko ja·suataha. Aroba on·chotao uamangni sing·anina ua aganaha. Na·simang angko Gitel aroba skigipa ine okama, aro anga agantoa, aro uan agantoa. Aro anga na·simangni Gitel aro skigipa ong·e na·simangko ja·suatahaode, na·simangba batesa saksara sakgipinko ja·suatgrikna nanga. Gitel Jisu an·tangan an·tangko onate dangdike on·ahaode, na·simangba an·tangtangko onate Isolna aroba jongada noabina dangdike on·giparang ong·na nanga, inenba iachi ua message-ko on·achim. Unigimin iakon nipilna nanggenna, Jobelni somoiora. Neng·takbo. Nipilbo. Nang·ni dangdike on·anio na·a baritana kingking Gitelni ja·kuko ga·paha. Gitel baritana kingking an·tangko onate dangdike on·aha. Na·a ua gita baritana kingking an·tangko onate dangdike on·paha. An·ching iako niatna nanggen. Basakobade an·chingni dangdike on·anio an·chingara gipinrangna an·tangko mesokna sika. An·tangko mandera·aniko ama. Mandera·aniko dabia, basakobade. Indiba mandera·ani ingipa Kristian janggi tanganiode dabiachi man·gipa ong·ja. Indiba na·a uko earn ka·na nanggen, kamaina nanggen. Nang·ni nambatsranggipa an·tangko onate dangdike on·achisa, na·ara gipinrangni mandera·aniko man·na nanggen. Indiba chubatao donge, an·tangna mandera·aniko uchinikoba, uchinikoba, uchinikoba salchimongna man·jawa. Gitel Jisuan iako dakja. Unigimin na·a iako dakna nangjawa. Mandera·aniko an·tangko onate nang·ni dangdike on·achisa na·a kamaina nanggen, earn ka·na nanggen. Dormaha man·na gita na·a manderangoniko mandera·aniko man·pana nanggen. Iakosa Gitel Jisu an·chingni ramao on·a. Unigimin ia Jobelni bilsio, ia Jobelni somoio an·chingba da·alo an·tangtangni janggi tanganiko nipilatna. An·chingna je Sastroni bakko ianona text-na donsoa, unoniko an·ching poraimanaha. Pod 3. Jehoba skangonin angna mikkang pa·e indine aganaha. Oe, jringjrotni ka·saanichi anga nang·na ka·saaha. Unigimin ka·saanichi anga nang·na jringjring ka·sae dakaha. Ian Jehoba Isolni an·chingni mikkango dakmesokani example ong·ana. Ian example inenba iako de·e mesokenga. Chong·mote iako Jeremaia katchinikgipani ki·taponiko seokaha ine an·ching gisik ra·enga. Jeremaia odhai 31. Jeremaia bimungni ortoan Ibri ku·siko Yirmiyahu ingipaonisa ong·bara inenba janapa. Aroba ia Yirmiyahu ingipa bimungni, Ibri bimungni ortoara Jehoba froze, Jehoba galataha. Isol Jehoba galataha. Jehobani galatako man·gipasa ong·a. Maini gimin galataha? Israel an·tangko gangbodakaha. Israel an·tangko gangbodakaha. An·tangkosa dal·nikaha, chu·nikaha. Aroba an·tangtangkosa a·gilsakko nambatsranggipa, chubatsranggipa manderang ine chanaha. Gipinrangkode uamang nionaha. Aroba uaniken uamang an·tangtangni namnikako dakaha. Aroba uaniken kusi ong·aniko amaha. Isolni on·a kusi ong·anina sengja, indiba uamangara an·tangtangni kusi ong·aniko tariaha. Aro uaniken uamangara uamangni songsulrangni mite olakkianirango bakrima, jean Isolna mitchigni ong·achim. Iani gimin Isol uamangko namnikjaha. Isolko jarikna nangachim. Indiba Isolko jarikani pal ua gipinrangni mite olakkianiko uamangara jarikangaha. Uni gimin, ia Isolko uigijagipa mite olakkigiparangni jako Israel manderangko on·na namnikaha. Uni giminsa uamangna Isolni action sokbaenga. Jeremaia katchinikgipa ong·enba ua gipinrangni nikgijaniko niksangsoaha. Gipinrangni uikugijaniko uisoaha. Katchinika ingipa kattan A·chik ku·sikode gisik katchinika, gisik katchi man·a ingipa unisa man·mara. Je mandean gipin manderangni uigijagipa ning·tuako uia, je mandean gipin manderangni nikatna amgijagipa chel·aoniko niksangsona man·a, ukosa gisik katchinika ba gisik katchi man·a inenba A·chikrangara agana. Uni gimin Jeremaiaba katchinikgipa ong·a. Isolni Gisik Rongtalgipachi pilak parape·aniko man·e ua nikna man·gipa aro uina man·gipa ong·a. Jekon uni nikanirangko, uni uianirangko a·gilsak nikja aroba uija. Uni gimin ua niksoaha. Israel Isolni namnikgijaniko dakaha, aroba iani gimin Isolni action-ko man·asia. Uni gimin uamang Isolko uigijagipa gipin jatrangni miteko olakkiani gimin, Isolko uigijagipa ia mite olakkigiparangni jakchin uamang nokkol itako man·na nangnasia inenba Jeremaia niksoaha. Uni giminsa ua grapa, uni giminsa ua kalima, uni giminsa ua inditan duk man·ana. Duk man·anirara, kalimanirara, uni janggi tangani gapani gimin, uko kalimgipa, katchinikgipa ineba minga. Aroba uni kitap kinggipinko Kalimani Kitap inenba an·ching Bible-o poraie man·a. Aroba ua Kalimani Kitapko an·ching name dake sandiniode, ia Kalimani ingipaora, Kalimani Kitapode, an·ching beben Jeremaianisa da·ode ra·enga, indiba uni gipin kitapara Kalimani ong·achim, aro ua Kalimani ingipa kitapode, poetry dakenba poetical form-osa Ibri ku·siko seaha. Aro ua Ibri ku·siko seanio, odhai antion uamangni alphabet-ni Aleph-oni a·bachenga, Aleph ingipara A gita ong·gipa. Aro uaniken bon·kamgipaora Z gita jean ong·genchim, uanona uamangara acrostic form-o seaha inenba agana. Uni gimin A-chi a·bachenga, uni ja·mano B-chi, C-chi, D-chi, E-chi, F-chi, G-chi, aro uaniken bon·chokgipaona kinkin ia poetry-rangchi kalimaniko uano seahana. Aroba uni ortoara che·em che·em bon·e chone A-oni Z-ona Jeremaia kalimaha. Maini gimin kalimaha? Israelni duk man·gniko niksoaha. Isolko uigijagipa, mite olakkigipa manderangni jakchi sinjeta man·asiengako niksoaha. Uni giminsa ua inditan kalimaha. Indiba, indita kalimanirangni gisepo uara andalgipa biapo, banoniba kolgipo chonbea gita jekai sal teng·prokbaa, ua gita Isolni ka·saani re·bapilenikoba nikahana. Uni giminsa ia Jeremaiani kitapo nang·ni ka·sachakaniara dal·a. Great is thy faithfulness inengako aganaha. Apsan apsan dake ia Jeremiani ki·tapo, ia skanggipa ki·tapo ua ka·dongsoanikoba nikpilahana. Aroba ukosa ia Jeremia odhai 31-o an·ching poraimana. Chong·mote ia Jeremia odhai 31-ko dingtangmancha key chapter inenba minga. Jeremiani ki·tapni key chapter-na, chabi gita dakgipa odhaina iara. Chabi gita dakgipa odhai. Maini gimin chabi gita daka? Ia odhai 31-ko na·a poraie uko ma·sina man·osa, na·a odhai 32-koba chabi kulina man·gen. Na·a odhai 5-koba chabi kulina man·gen. Odhai 10-koba chabi kulina man·gen. Aroba uanigen Jeremiani ki·tapni odhai antikon na·a iako ma·sichengosa kulina man·anggenna. Unigimin indakgipa odhaiko chabi odhai inenba haida A·chikode agana man·aba donga. English-o key chapter inenba agana. Aro uanigen key verse ingiparangba donga. Bible-ko poraiode key verse ingipaba donga. Uni ortara uara chabini podna. Unigimin ua podko uiode odhai gimikko uigen, chapter gimikko uigen, ba uanigen book gimikko uigen, ki·tap gimikkoba uigenna. Unigimin ia Jeremiani ki·tapo, skanggipa ki·tapora, ia odhai 31-an key chapter ong·a. Aroba ia key chapter-ni key verse-rangko an·chingna donsoaha. Unigimin, haida program committee-ni namnike donani ong·jaenggipa donga. Uamangni namnikani ong·genchimoba, Isolni on·giminko nikpaanisa ong·engnaba donga, ine anga chanchigipa. Unigimin, ia Sastroni bakko on·gipara Isolsa ong·a. Unigimin iano agana, Jehovah skangonin angna mikkang pae ine aganaha. Sawa aganenga? Jeremia aganenga, skangonin mikkang paeba ine aganahana. Maiko aganaha? Oe, jringjrotni ka·saanichi anga nang·na ka·saaha. Jensalo Isol Israelna ka·sara, Abrahamna ka·saaha, Isakna ka·saaha, aro Jakobna ka·saaha. Ia ka·saanio ua jringjrotni ka·saanichisa una ka·saahana. Mai rongtalgipa ka·saani. Unigimin ia ka·saanikosa Israelni dedrangkoba sakantikon man·china ua nangnika. Isolo bebe ra·gipa Israel ong·gijagipa sakantikoba iakosa man·china ua nangnikana. Aroba uanigen Jisu Kristo bebe ra·gipa pilak nokdangrangoba iakosa ua man·china nangnika. Jensalo an·chingni Kristian nokdangrango jik aro see bia ka·chi nangrimataniko man·aha. Uamangba ian dakgipa jringjrotni ka·saanichisa ka·sana nangana. Jringjrotni ka·saani inon an·chingni manderang ong·e jringjrotna janggi tangna man·giparang ong·ja. Indiba siachi egrikatako man·kuja skal an·chingara ka·sagrikna nangana. Siachi egrikatako man·ja skal kakket ong·grikna nanga. Siachi egrikataniko man·ja skal jik aro seerangni gisepo nikprotna man·gipa, donua grigipa janggi tanganiko jik aro seerangara janggi tangna nanga. Unigimin, ia jringjrotni ka·saanichi ka·sagipa Isolara Israelonikoba ian dakgipakosa am·enga. Unigimin, ian dakgipakosa ua Kristo Jisuo bebe ra·gipa nokdangrangnaba on·enga. Unigimin an·ching nipilatanio, an·chingni individually Isolna dangdike on·anikosa nipilatna nangjawa. Individually an·chingni Jisu Kristoko bebe ra·e janggi tanganikosa nipilatna nangjawa. Indiba an·chingni nipilatanio, an·chingni nokdangrangni janggi tanganikoba an·chingni nipilatna nanggen. Isolni bimungo, Isolni jakchi nangrimatako man·ahaon, Kristian jik aro seerang sia sijana kingking, siachi egrikatako man·jana kingking, ka·sagrikna, kakket ong·grikna, aroba donua grigipa janggi tanganiko tangna nanga. Ia indakgipa janggi tanganikosa an·chingni nokdangrangoniko nangnika, an·chingni bebe ra·giparangni janggi tanganiko ua nangnika, jekon ua Israel manderangonikoba am·ahachim, an·chingonikoba iakosa nangnika. Ianasa ua an·chingni janggi tanganiko re·mikkangatna nangdega. Indiba an·chingara iano fail ong·a. Iano an·ching chu·sokja. Uni giminsa jerakbari chu·sokaniko an·ching man·bagen. Ua Israelnaba uamang fail ong·taitaiani gimin, chu·sokgija gaptaitaiani gimin, uamangna chu·sokaniko ra·bana man·a gita, uni ka·sachakachi ia Jubili bilsiko uamangna on·a, jerakbari uamangara uano gital ong·taina man·gen. Da·alona dingtang, a·gilsakni dingtang dingtang organization-rang aro an·chingni mondolirangna dingtang Jubilini sal somoirangko an·chingara manitokenga. Indiba an·chingara maini gimin mania? Monument songna sanba? Jinma tom·dake gilja ka·na sanba? Anle cha·na sanba? Matchu wak doke anle cha·na sanba? An·ching niplatna nanggen. Indiba an·chingna Isolni on·aniko niknaba nanggen. Isolni on·aniode gital ong·piltaianimasa ua Jubilini bilsiko on·a. Israelrangni gama ge·anio gital ong·piltaianina a·a bangbangba neng·takna nangana. Uni gimin uamang a·akoba neng·takatna nanga. Nokkolrang dangdike on·a aro gipinni nokko dangdike on·na nanga. Indiba Isolni jagringosa uamangko ong·ata, Isolara jakgitelgipa ong·a. Uni gimin jakgitel ong·gipa Isolara an·tangni jagringo ong·atgipa manderangko uni jakgitel ong·ani jagringona ra·bapilna nangnika. Uni gimin pilak nokkolrangna jakgitel ong·aniko Jubilini bilsio ra·bara. Isol ka·sagipa ong·a, a·gilsak aro uni gapaniara Isolnian, aroba ia uningipa a·gilsakonikosa angna nang·na man·china inenba an·chingna a·achiko, a·gilsakni gamsengrangko an·chingna on·aha. Aroba iarangko an·chingara basako maipakai sakgipinni jako ga·akata. Indiba pangna jolna sakgipinni jako ong·na nangjawa. Jeran ka·sagipa Isol ka·sae uko on·aha, uni jakona sokpilna nangana. Uni giminsa ua a·a bondok dongiparangkoba original nokgipana on·pilna nanga. Back to the original. Back to the original. Iakosa Isolara an·chingoniko ama. An·chingko jekai Isol ong·ataha, an·chingara uandakgipa status-ona sokbapilna nanggenna. Uni gimin, an·ching sakantiko originality-ona re·pilchina gita, a·bachengo jekai ong·a, ua gita ong·pilchina, an·chingara Isolni ka·sae on·aniko man·ana ia Jubilini somoio, Jubilini somoio. Uni gimin hai an·ching niplate nina, an·chingni nokdangrangko niplate nina, an·chingni janggi tanganiko niplate nina, an·chingni dedrangrangni janggi tanganiko niplate nina, an·chingni songsaro janggi tanganiko niplate nina, aroba an·chingara Kristochi gital dakako man·giminrang ong·e, hai an·chingara an·chingni mondolio an·chingni janggi tanganiko niplate nina. An·chingni originality-ona re·bapilaniko Isol an·chingoniko am·enga. Bilsi 25-na skang, Siju Baptist Mondoliko Isol ka·sae on·aha. Ua somoi maikai na·simangni bebe ra·ani den·chaoaniko man·a. Ua somoi na·simang maikai dangdike on·anina ka·oksiani gnang. Ua somoi na·simang jong-ada aro noabirangni gisepo maikai ka·sagrikani, kakket ong·grikani baksa Isolna aroba jong-ada noabina dangdike on·achim. Da·alo na·simang nipilna nanggen. An·chingo meligrikgijanirang dongode, uarang gimikko dontongbo ine aganenga, neng·takbo. Nipilbo, uarangko nipile nibo. Aroba gittamgipa M-nara nambataona re·mikkangbo. Skanggipa N, neng·takbo, gnigipa N, nipilbo, aro gittamgipa N-ara nambataona re·mikkangbo. Ia gittamgipa N-ko an·ching da·o niatgrina nanggen. Golpo ge·sa gnang. Dokru jinma jaksa chubee bolrangni kosako, chubatgipa bolrangni kosak gita bilangengachimna. Aro dake biap chel·aona damsan bilangengmitingo golpo ka·angdokengana. Anga jok bokri jok, ong·e mangsara. Uano niko cha·ani man·gen sai, dangena. Mangsagipa agana, hai, bilkuna. Ua an·chingni mikkangchi nikatpako cha·aniba man·aigen. An·ching jeona re·enga, hai an·ching re·baikuna, ineba aganenga. Uno mangsa ka·machiko nikataha. Ai, iano me·gil bang·a ke, ine aganenga biara. On·tisa bangbang dakgipa biapo me·gil ga·ake dongako nikatskana biara. Ai, me·gil bang·a ke. An·ching gimik an·chongengchim, ineba aganana. Mangsa depagipa aganana. Mai dake buring jatchio on·titi talgipa me·gil bang·e ga·akna nanga. Iade namjanaba dongani, ineba aganskana biara. Ong·onjan namgen, ineba aganengana biara. Indiba, an·chingara jinmasaba, jinmachi an·chingara jekoba dakna man·aigen. Hai, ong·onskanama, anga bokriengjokde, ine mangsagipa aganana. Jinma bilonaha. Gimikan manigija bilonaiahani gimin, champenggiparangba bilonpatokchrangaihana. Aro jensalo bilonaha, me·gil rongsa ronggni cha·na a·bachengon, ja·akode jikna man·jajok, ja·gao nangtokana, cheksa gibosa nangahana. Gimin, namen neng·nikaniko man·aha. Aroba, aiao, an·chingni bilchakatna man·piljawa ke, ine mangsa. Ja·on nangjok. Ja·on kaa gita dakaijok, ineba aganenga. Unon mak nanggrikana. Da·sini anga aganja, ine mangsa gu·depagipa aganenga. Ramramaride buring jatchio, alamala talaigipa biapo, me·gil bang·e ga·akgen ine anga aganpra. Na·songan manija, inengana. Na·songara an·tangtangni skapso dakna skaiajokna. Da·ode nibo, inengana biaba. Aro anigen, manggipinba aganengaha. Angaba bilona skachim, jinma bilonani giminsa, angaba bilonpaijok. An·chingara dal·batgiparangni kattako da·ode namachimba, ine mangsaba aganatengana. An·chingan katta manijahajokona, ningen ong·aigenok da·ode an·chingde, aro dakmitingon mangsa aganaha. Chanchie aganana biade. An·chingde jegrike salko re·atna nangjawajok. Haida da·o dikdiksani jamanon ia cheksagipa nokgipa soknaba donga. An·ching gimikan an·chingni janggiko gimikgen. Uni gimin an·ching jegrike salko re·atna bate an·chingara ku·monge kam ka·ode namjawama, ine bia aganaha. Uni gimin ua agana. Anga 1, 2, 3 channa, aro jensalo 3-ona soka, unode gimikan apsan bilake bile nibone, ineba aganana. Aroba ua 1, 2, 3 chanahana. Aroba 3-ona sokjokara, jinma har bildoaha. Aroba ua chekko ka·rikgipa kutirang gimikan gokahana, tingkarang gokahana, aro anigen uamang bilbitangna man·aha. Bian bebe, chek nokgipa sepangona sokbaengahachim. Aro adita rike niahana, do·kri jinmani chekko bilbitangako. Indiba, nang·etjaha. Aro uamang bolgrimko badee bilange, a·pal dakgimikko bilangmitingo, mangsa aganaha. An·chingara maiko dakgenok? Mangsagipa aganchakaha. Angni ripeng Mese ia jolon donga. Uni bitako an·chingna ina. Aroba adita baloen melenion Mese a·palo a·ki chong·doklenba bitgipako nikana, ian ong·gen. Hai an·ching iana jinma apsan on·chongna. Aroba on·chongon gam·anion Meseba ong·katbae niaha. Aroba bini ripengko nikana. Uni ripeng, chingade indake ong·engjok. Na·a chingko dakchakpana man·genma? Man·aigenba, ine aganenba, ua jalko tinna a·bachengaha. Aro anigen tinenba, gimikan bon·e naljokataha, inenba golpo agana. Angni primary school-o knagipa golposa. Namen golpo gitcham. Indiba, an·chingna dal·bea skirangiba donga gita nikman. An·chingni mondoliko rikanio, an·chingni Kristian janggi tanganio, an·chingni Kristian nokdangko rikanio. Ku·mong nangrimani dongosa, ku·cholsan ong·osa, silroraniba, namroraniba, chusokaniba re·bagen. Indiba, an·chingara an·tangtangko on·nike, jegrike dongaigenchimode, kam ong·jawa, gimaatgipa man·gen, inenba iano mesoka. Uni gimin, An·chingni ia jongani bilsiko manianio, hai an·chingba iakon gisik ra·na. Unigimin an·ching ia jongani bilsio neng·takchina agananiko knara. Gnigipao an·chingara nipilchina agananiko man·a. Aro mikkangchina an·chingni re·anganio nambataona an·chingni re·mikkanganio iakon nangchina. Ku·mongani. Jensalo Isol salgisak a·gilsako donggipa pilakko ong·atman·aha. Uni ja·mano uni kosako nokgipa ong·anina mandeko dakna nangmekaha. Unon Isol saksanan sakgittam, aro sakgittaman saksagipa Isol ku·mongaha. Hai, an·chinga an·chingni jagringo mandeko dakna. Isolan ku·monggipa Isol ong·a. An·chingkora ku·monggipa Isolni jagringosa ong·ataha. Isol jegrikgipa Isol ong·ja. Unigimin an·chingara jegrikgipa Isolni jagring ong·naba man·ja. Maina Isolo jegrikani ong·ja. Unigimin Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipa, Isol saksanan sakgittam, aro sakgittaman saksan. Ku·monggipa Isolsa ong·a, mandeko ong·atna. Isol saksanan sakgittam, aro sakgittaman saksan ku·mongaha. An·chingba ku·monggiparang ong·na. Unigimin an·ching ia somoio neng·takchina agananiko man·a. Neng·takbo. Stop. Continue ka·na bijok, na·a jekai ong·enga dake re·angna bijok. Dondikbojok, inenba aganenga. Haida, anga Isolko manigijaba, skatang dakgipa, an·tangko ong·nikgipa, gaoradigipa, gangbo dakgipa ong·naba gnang, ba ong·jaode, angara, haida Isolni skaniko re·jaenggipa ong·naba gnang. Unigimin dondikchina agana. Unigimin Jubilee-ni message-ara skanggipade dondikbo. Gnigipara nipilbo. Aroba gittamgipara namaona re·mikkangbo. Hai an·ching iakon dakna. Gisik ra·ani Isolo bi·na. An·chingni skorangko choknapna. An·chingni mikronrangko mikchikna. Ia jongani somoio batanggiminko nipilate mikkangchina, nambataona re·angchina, Isolni an·ching sakantina skani ong·a. Unigimin ia somoio an·chingni skorangko choknapengon, an·chingni mikronrangko mikchikengon. Hai an·ching nipilatna. Gipinni gimin nipiljana. Indiba an·tangni gimin nipilna. Isol, angni an·tangko nipilaniko am·enga. Isol, angni gipinko nipilaniko namnikja. Indiba Isol, angni an·tangko nipilanikosa da·o am·enga. Hai an·ching sakantian an·tangtangni janggi tanganiko, an·tangtangni dangdike on·aniko, an·tangtangni uni nokkol ong·aniko an·chingara nipilatna. Uni namnikani gita ong·engama? Isol angni janggi tanganio anga chongnikaniko man·ama? Isol angni dangdike on·anio anga katchana am·ama? An·ching janggi tanganio maiba Isolni skaoni namnikanioni dingtangani dongode, a·bachengao jekai ong·a, originality-ona re·bapilchina, ua an·chingna Jobelni bilsiko on·aha. Ia somoio an·ching Isolni ia kattarangko an·ching agane, O Gitel Jisu, na·a jekai a·bachengao angko ong·ata, anga indaken ong·pilna nangmeka. Jensalo na·a angko gital ong·ata, nang·na chu·gimik ka·sae baksa angkuna. Na·a jekai angna jrimjotni ka·saanichi ka·saaha, angaba nang·na jrimjotni ka·saanichin ka·sapilna. Nang·ni angna ka·saa gitan, jong agana Noa bina jrimjotni ka·saachin ka·saangkuna. Nokdango jik aro serangni gisepo, ma·a-pa aro dedrangni gisepo jrimjotni ka·saachin ka·saangkuna. O Gitel Jisu, angna aro angni nokdangna, angna aro angni mondolina bilko on·paopa. An·tangni janggi tangani gimin niplengon, an·tangko onatgipa an·chingni Gitel Jisuna kragijani, ma·gapgijani dongenga ong·ode, hai an·ching ia somoio aganna. O Gitel Jisu, na·a jekai an·tangko onate, angna re·baaha. Angna an·tangni janggiko moli dakaha. Angaba nang·na an·tangko on·pilskana ska. Angaba nang·ni mikkango, aroba angni manderangni mikkango onatao nang·na aroba angni manderangna dangdike on·na ska. Anga nang·ni rimchakniko nanga. Iakai angko ra·bo. Angni gitcham janggi tangani jerangan nang·na krajaha, ma·gapjaha, nitojaha, ua pilakko angoniko ra·angpabo. Nambataona gital ong·e re·mikkangangna. Ia Jubilini somoio nang·ni bilakgipa jakrangchi dangtapaniko anga am·enga. Nang·ni jakrangko angnaba sinilpachina. Iarangko angni Gitel Jisuni bimungo bi·a. Amen. Ka·sabegipa Apa, ia somoi nang·ni agangimin kattarangna nang·ko mitela. Aroba nang·ni ku·rangko knae manigiparang ong·na, na·a chinga sakprakprakko nang·ni ka·saachi aro nang·ni Gisik Rongtalgipachi gamgope dilangchina. Nang·ni kattarangna nang·ko mitele chingni Gitel Jisuni bimungon mol·mole bi·a. Amen. Mitelbea, Isol patichina, anga nang·na somoi.